Yeay. 147,8 Tomohon FM. Masih bersama Vini yang nyanda mati-mati dan jaga salto. Selamat siang. Hai, apa kabar pemirsa, pendengar semuanya? Ada bae-bae, tung tung tang tung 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 tung. Saya dari Montini FM. Oh, hai. Selamat datang kembali di podcast Bangsat dengan saya. Sapa kote ta pe nama, eh? Vici. Saya so lupa. Vici, Vici, Vici. Sandi. Vici so bengkir. Ada yang bilang Sandi. Jangan bilang nama asli. Jangan bilang nama asli. Yang berusaha menjadi entrepreneur. Oke, oke, oke. Aduh. Kopi terenak di Kota Manado. Yeay. Oh, ni pe Edo nak setulus hati. Harusnya, yeay. Nggak kaget gue tadi ngeliat tales, anjing, gede banget kaki lo, nyet. Buset dah. Nih kakinya si ini, Vini. Vidi, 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 Vidi. Masa sih? Hey guys, apa kabar? Sehat-sehat kalian semua? Masih bareng kita berempat, perkumpulan laki-laki berjiwa kesatria yang memiliki istri berbeda. Yoi. Hai Bang Sater. Yoi. Hai Bang Salisius. Hai Bala Bangsat. Kunyukers, kunyukers. Nah itu. Oke, tanya apa kabar lu semua? Bae-bae toh? Lah, hilang, salah. Iya. Cici hilang. Oh, ada, ada, ada. Ada, ada, dia penuh sensasi memang. Gimana, gimana? Sedikit deg-degan kok kalau dia. Iya. Sehat, sehat, sehat. Sehat, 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 sehat. Udah, udah sehat. Thank you, thank you, thank you. Sehat lah, olahraga di rumah every day. Yo, apa lo bilang suruh push up kan? Gue ngikutin push up. Iya. Itu apa suka itu challenge itu? Kita, mar sebelum itu, sebelum yang tu challenge itu kita sebenarnya coba push up dari dulu. Yang kalau mana dia postingan di Facebook. Dengan Anggrek, siapa kata itu satu? Anggraini. Pak Anglis, Anglis. Pak Anglis, Anglis, Anglis. Mar kita nintau kalau ada itu challenge push up, push up itu. Kita kan so bilang 100 push up satu hari, mar cicil dalam satu hari. 35, 35, 30 lah. Gitu dang cicilan. Itu challenge apa, Vici, Vini? Kita nintau depe challenge. Kita nintau depe challenge. Coba. Depe challenge itu 21 hari torang melakukan push up, satu hari 100. Jadi total push up 2100 selama 21 hari. Boleh lagi yo, boleh langsung 100, tapi kalau biking berapa set no. Jadi umpama pagi 20, baru so mo pi kantor 20. Pokoknya dalam satu hari itu musti 100 kong melakukan validasi pa depe aplikasi, depe platform. Platform itu Ayofit no. Oh, ada aplikasi. Oh, Ayo. Ada depe aplikasi. Terus kalau lo nyampe yang berhasil? 3000, iya berhasil dapat apa? Voucher atau apa? Berhasil, itu jadi nu ada. Oke, gue voucher belanja atau apa gitu. Nah, ada, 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 ada. Itu nanti dapat sertifikat. Itu kan yang punya platform itu. Sertifikat push up, Mar. Aneh sekali sertifikat push up. Ada rai, ada rai. Oh, jadi bukan masalah depe sertifikat, kwa. Itu kan mungkin dapat apa? Senang dang, senang dang kalau ada rai kata. Jadi nanti kalau lu, tunggu, tunggu, kalau tunggu, tunggu, ngelamar kerja lu kasih tunjuk sertifikat aja. Nyanda lah, nyanda, nyanda. Oh, cocok. Bagian kan tergantung bidang, tergantung bidang. Siapa tahu butuh. Kalau rupa kita kan so coba pelang-pelang dang bergerak di gym toh. Oh. Kalau ada, maksudnya dang, kalau ada penghargaan dari pencapaian tertinggi, oh ini ada rai kasih. Kalau kita dang, kalau kita bangga dong, bangga. Maksudnya ngana bergerak di gym, ngana biking gym atau ngana jadi so mencoba berolahraga di dunia gym, bukan instruktur juga. Kalau orang katu babatanya sedikit tahu no, tahu sadiki. Iya, iya, tapi maksud gue itu kita tadi, ini nih pertanyaannya benar. Si Vini bilang, lu melakukan itu mendapatkan sertifikat yang untuk apa gitu loh? Lu mau jadi PT kah? Apa lu pengen ngebangun tempat gym sendiri atau apa? Iya gitu maksud gue apa? Kebanggaan tuh, Vin. Cuma kebanggaan, betul, betul, betul. Oh, oke, oke. Kalau di teori Maslow dang dapat pengakuan dang. Oh, dia diakui. Deng mau merubah tuh habit no. Karena kan so nggak bisa ba-gym sekarang toh. Jadi mau rubah tuh habit push up 21 hari kan berdasarkan survei kata, kalau 21 hari torang lakukan secara konsisten, itu akan menjadi suatu habit. Itu depe survei. Oh, oke. Jadi kalau torang survei, torang beking, torang sama deng Jil toh, makang sehat talia. Jil, jal, Jil, Jil, jal, Jil. Eh, jal, habis main. Sama deng, ya, dia ada bercerita depe tamang nama Jil katu. Iya, betul, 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 betul. Atau pe tamang Jil dang di sana. Nah, dia itu selalu makan sehat, makan sehat. Kalau secara perhitungan 21 hari bagitu terus, itu mau jadi habit. Akan ini baru dua hari. Torang bacerita. Nggak, nggak, kayaknya ini baru cerita soal gym ini. Nggak, kayaknya kalau temen lu yang lu bilang temen lu itu makan granola, kayak kalau gue lihat baru 2 hari dia makan kayak gitu dia. Kita ada lihat sih 5 hari, 5 hari. Oh, yang 3 hari gua nggak ngeliat. Yang 3 hari gua nggak ngeliat. 2 hari granola memang, karena itu yang bagus for mau posting. Oh. Yang 3 hari sebelumnya itu gado-gado, sayur bayam, kangkung. Hilang. Itu. Hilang. Tapi kalau menurut kita, mumpung mahal granola. Murah, so, murah. Dengan tuh, murah granola. Murah, murah, murah. Boleh diganti, boleh diganti. Hilang. Aduh. Halo. Sudah, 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 sudah. Halo, hilang. Mau di signal bisa, eh? Oh, sorry, sorry, sorry. Torang salah, torang salah. Ah, mari jo te torang bahas itu masalah badan sehat, badan bagus. Tuh, karena introduction so dengan ini, so lebih enak. Ada pertanyaan atau ada topik? Karena kita so lama nggak bergelut di angka-angka besi, so lama di angka-angka rumpu, jadi Atik so nintau ini depe topik. Angka-angka bini. Nah, Vini, angka-angka bini, angka-angka orang pe bini le, so lebih sering. Vici, Vini, ada tentang apa ini? Tentang badang-badang bagus. Badang-badang bagus. Tunggu, kata ganti jaringan dulu, Sal. Tunggu, ganti jaringan ya, lalot, lalot, lalot. Ini lanjut, lanjut. Udah posisinya udah bagus, padahal. Aduh. Posisi dia padahal tuh udah bagus. Padahal posisi dia tuh udah bagus loh, masa bingung dia. Aduh, aduh. Tunggu, tunggu Sal dulu, biar rame kan. Iyo, no, memang dia tuh PT. Oh, dapat ini ya, dapat sertifikat ya, kayak gitu. Oh, iya, kalau dia. Kita nintau, kita sih cuma ada lia, oh, ada challenge. Mar, sebenarnya sebelum kita lia challenge itu, kita so beking. Coba bapush-up satu hari 100. Gila, satu hari 100. Tapi kira-kira dapat sertifikat Ade Rai, ngoni sanang? Tuh, ya tadi Sal bilang, kan depe paling atas piramida. Depe Maslow, self esteem-nya. Self esteem, iya. Dia kan mencapai sesuatu. Iya, tapi konteksnya kan bangga. Tapi dalam sehari lu harus 100 ya? Dalam sehari harus 100. Terserah mau cicil berapa sesi. Oh, oke. Yo, ngana budu su 3000, kalau ngana beking, kemar. Jadi bisa satu, bisa 20, 20, 20. Tapi kalau 20 kan berarti mesti lima kali dalam satu hari kan. Kalau kita sih kemarin tarbeking 35, 35, 30. 35 pagi, 35 sebelum makan siang, 30 sebelum makan malam. Itu sebelum kita taberhenti. Oke, sip. Langsung, langsung. Apa tadi, Fit? Ya, tapi maksud karena torang so bacerita hal yang baik tentang badan sehat, push up yang bagus pun ada challenge-nya. Kenapa torang nda hari ini torang coba diskusi soal apa ya, tentang yang Vici, Vici, Vici da beking gitu loh. Apalagi tuh push up atau tentang badan yang bagus gitu loh. Tentang memperbaiki finansial juga nggak apa-apa sih sebenarnya sih. Bebas sih pokoknya. Tapi yang kita ada pa ta pe kapala begini kok, kita mau tanya. Kenapa sekarang kalau orang berbadan besar dan berbadan kekar, six pack, nine pack even though, itu identik, mostly orang akan berpikir dia homo. Kiapa badan yang bagus akan ke situ? Menurut kita ndak juga sih. Menurut kita ndak juga. Mo sama ini torang dua pe jawaban. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ngana dulu. Ngana dulu, ngana dulu, Vic. Vici dulu dong. Kalau kita betul sama dengan apa Vini da bilang, berdasarkan Hizkia Tasik pe pertanyaan. Jangan terlalu dekat. Ketua, jangan terlalu dekat tuh. Nah, begitu. Udah, cip, cip. Berdasarkan Hizkia Tasik pe pertanyaan, kita setuju dengan Vini da bilang. Karena begini, itu kok cuma segelintir orang yang berpikir bahwa orang itu agak ke homo ini toh, cerita toh. Ya. Betul nggak? Agak ke homo kalau depe badan begitu. Ditambah lagi, apa, orang-orang yang bajim juga yang melakukan begitu. Tetapi ini kita cuma dengar, tapi belum ada penelitian yang secara langsung. Sadap. Ya, lalu kata-katanya lu. Dengar itu bagian dari penelitian. Iya, iya, betul. Oh iya, penelitiannya dari kita, tapi dari dia kita tahu itu betul atau tidak. Di tubuh manusia itu ada depe nama kromosom X dengan kromosom Y. Waktu orang dilahirkan toh. Oke. Nama nyimpang akang ada pa dia. Terus, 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 terus. Wah, kalau kata torang, dorang kata bilang bagini, tapi belum ada penelitian dari secara langsung ya. Ini cuma depe pendapat ya. Kalau torang mengkonsumsi itu minuman-minuman itu, kemudian torang melakukan kegiatan-kegiatan gym itu, biasa kan torang berpasangan. Ah, berpasangan itu akan menimbulkan testosteron yang lebih. Kalau testosteron yang lebih, itu nanti ngana akan ada ketertarikan sesama karena dia yang akan membantu pa ngana. Itu dia ada bilang. Tapi kalau kita nyanda sih, itu berdasarkan depe penelitian. Mar kita, ah, kita sih menolak untuk itu. Itu kan kembali lagi pa diri masing-masing, no katu. Ya, jangan dulu dikembali ke diri masing-masing, oh, semua habis di topik. Semua tutu. Iya, kalau kita nggak setuju. Depe pertanyaannya kalau tadi apa, Vini? Vidi kan bilang, kiapa badan bagus identik dengan gay. Identik dengan, gay. Identik dengan gay. Makanya kita juga bukan, makanya kita seperti bilang tadi, belum tentu sama kita deng Vici pe jawaban. Ya. Karena kita nda bilang iyo, nda bilang nyanda. Kita cuma malah bingung, sejak kapan itu terjadi sebenarnya? Ah, itu juga. Sejak kapan? Karena dulu kalau torang lia Bruce Lee buka-buka baju, badan bagus. Iya. Advent Bangun, Arnold, Rambo. Iya. Kiapa nda dapa lia gay dorang? Tapi sejak kapan? Tapi kalaupun sekarang atlet, apa, orang, torang lia orang badan bagus, kiapa gay? Kita juga bingung kapan. Iya. Tapi kalau mau tanya apakah menurut kita itu bagaimana, kita juga, kita harus dapat dulu depe jawaban kapan dan siapa yang beking itu. Contoh misalnya, kalau misalnya ada, ini cuma analogi, perbandingan. Orang yang melakukan TikTok itu gay. Itu karena sejak banyak pelaku-pelaku TikTok itu gay. Itu kan, itu kan yang memicu. Jadi kan otomatis, otomatis. Otomatis membawa persepsi. Cuma kalau bilang orang bagus, badan bagus itu gay, kapan dan siapa? Siapa yang membawa itu gitu? Siapa yang membawa Oke, kalau persepsi itu kita, iya, semenjak gay ikut. Iya, mungkin semenjak itu karena waktu kita masih ba-gym dulu, mostly orang-orang yang di dalam itu kan kebanyakan, bukan kebanyakan, itu laki-laki semua. Nah, ada beberapa laki-laki yang gay yang memposisi dia pe tampa mancari di situ, gitu loh. Mencari maksudnya? Karena mencari dia pe partner, mencari dia pe, dia mo bapancing, dia ini anggaplah ni gay ini nelayan dang. Dia mo bapancing di tampa. Kali dipancing. Dia mo, dengan dia di situ, dia melihat orang-orang yang ba-fitness, badan bagus, kan gay ini kan laki-laki, perempuan di badan laki-laki. Dia akan sangat horny melihat badan-badan yang besar. Mau ndak mau, dia harus juga ada di situ. Makanya orang ya jadi tako untuk mo ba-gym pertama. Bahkan pemikiran yang ada adalah orang yang ba-gym itu mostly adalah gay. Itu menurut kita ya. Mungkin PT akan merevisi, tapi PT, VT. Vici, Vici. Vici, Vici, Vici. Kalau di tampa yang kita da gym akang, rata-rata manly, no? Karena dorang biasanya berkelompok, sudah berkeluarga, dan sudah, iyo, sudah berkeluarga, punya, kalaupun belum berkeluarga, dorang punya maitua, dan itu depe maitua biasanya gym sama-sama dengan dorang. Ah, tetapi ndak semuanya katu begitu, sama dengan apa da bilang, Vini tadi da bilang, apa, Vidi tadi da bilang, memang ada beberapa, cuma dorang juga kan test the water, ndak sambarang dorang mo tes begitu. Memang kita pun sempat terkecoh satu kali di tampa gym, dia memang dapa lia manly sekali. Tapi ada orang yang bilang, "Oh, ternyata dia begini." Woi, kita juga sempat terkaget. Mungkin dorang harus menyesuaikan dengan lingkungan sekitar, membuat badan lebih bagus, membuat dorang pe perawakan dapa lia lebih tertarik, supaya dengan begitu depe lawan jenis juga akan tertarik. Depe pertanyaan, sapa tu perempuan, sapa tu laki-laki? Itu kita agak sadiki bingung. Cuma memang kalau mo bilang orang begitu ada, ya, kalau tapi tampa gym ada no tu. Makanya justru mungkin menurut kita, orang yang ba-gym itu, tadi kan Vidi bilang orang ba-gym itu identik dengan gay. Ya. Menurut kita itu belum valid menurut kita. Yang kita yakini justru yang valid itu adalah orang yang ba-gym itu sudah pasti narsis. Sudah pasti itu. Oh, iya, kita. Iya, kita setuju, kita setuju. Nah. Kita setuju. Orang yang pergi gym itu udah pasti narsis. Karena ya. Apa depe tujuan mo ba-gym? Beking badan bagus supaya apa? Supaya orang puji toh. Kalau cuma mau sehat, lari saja boleh, nggak perlu ke gym. Iya. Jadi kalau gay kita mungkin belum oke, tapi kita pe pemahaman yang pergi gym probably 100% narsis. Vijay, ngana basuara Vijay, karena ngana kurang rupa sama deng rupa pelaku. Tapi kita mau tanya. Karena gue nih sebenarnya kalau lu bilang apa, narsis untuk nge-gym itu bener narsis. Nambah kuat vitalitas bener. Lu semakin kuat karena lu bisa mengatur pompa jantung lu kan. Tapi kalau lu bilang mostly yang pergi ke gym itu gay, gue sih 75% iya sih, maksud gue gitu loh. Maksud gue ada niatan terselubung mereka itu loh. Jadi emang bukan ini gitu loh. Dan nggak satu dua kali juga dilirikin juga. Lu pernah nggak dilirikin kayak gitu dengan nge-gym? Ya, gitu? Pernah lah. Makanya kita stop gym. Sama, dan kita stop gym. Nah, kan? Iya. Bener kan? Makanya, torang dulu se poin dulu apakah yang pertanyaan pertama adalah orang yang di tampa gym itu memang banyak laki-laki gay. Kalau kita iyo, bahkan kita stop. Iya, bahkan kita stop. Nah, kita bingung ini, tong pe tamang satu masih ba-gym. Apakah dia teng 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 pelaku yang mencari di sana? Ya, apakah dia yang kalian bicarakan? Bukannya, nggak. Nah, kalau sekarang kita bukan, memang kalau di tampa gym itu Pol PP so se stop untuk melakukan aktivitas. Pol PP kase stop kan untuk melakukan aktivitas sehubungan dengan pandemi. Karena COVID. Kalau nggak ada COVID, ya bale ulang. Bale maksudnya, oh iya, bale ulang untuk latihan. Berarti nggak ada hubungan dengan COVID dong. Iya, apa ya? Kalau di tampa gym, nggak ada sih. Kalau kita gym, pernah nggak ngana, tadi? Pernah nggak ngana ada gay ja share-share? Kalau lia-lia ada, tapi kan torang tahu bagaimana depe cara tuh. Sambutlah doi. Demi memperbaikan ekonomi. Demi bayar.